Prokuradór-Jerál Repúblika Alfonso Lopes relata relatóriu anuál servisu PGR nian ba Prezidente da Repúblika José Ramos Horta. Tersa-feira ne'e, Prokuradór-Jerál Repúblika Alfonso Lopes hato'o agradese no orgullu ho kooperasaun instituisaun sira durante ne'e, liuliu Prezidente Repúblika. Nia parte hato'o ida-ne'e tanba lakleur tan ninia mandatu sei remata no sei hili fali PGR foun. Presta relatóriu anuál, hanesan sita iha Konstituisaun da Repúblika, artigu 132, ita PGR iha obrigatóriu presta informasaun anuál ba ita-nia na'in prezidente, depois ba ita-nia Parlamentu Nasionál. Entaun, ida-ne'e maka pontu prinsipál, depois enkontru ne'e, tantu PGR, mandatu 4 anos, sei termina to'o be pose foun. Agora, ne'e, kaben ne'e langsung PGR nia kompeténsia. Mas ida-ne'e, PGR hato'o nia orgullu ne'e, kooperasaun institusionál liuliu ita-nia xefe de Estadu, ne'ebé korretu, respeitozu, i klaru katak nu'udar prokuradór, sempre orgullu atu asume papél ida-ne'e, profisaun ida-ne'e, i sempre kolabora ho Estadu, kualkér momentu. Depois, ya, segundu, relatóriu ida-ne'e mak alein sintetiza ne'e, katak durante anu 2024, ya, tinan 2024, ita relata mai anu 2025, iha enserradu kazu ne'ebé ita remata, ne'e prokura halo remata, iha, ne'e mellora di'ak liután, 25%. Ne'e dehan katak kompara ho 2023, 2024, 2023, 2024, di'ak liu. Mas ita rekoñese katak insufisiénsia ita-nia prokuradór sira, majistradu, ne'ebé presiza ne'e, presiza ba oin, aumenta númeru de majistradu. Tanba ita-nia númeru majistradu ne'e uitoan liu kompara ho ita-nia juís sira. Iha munisípiu, ita-nia prokuradór sira na'in tolu, juís na'in lima. Entaun, ida-ne'e, ya, kuandu ita halo julgamentu, entaun, vítimas, suspeitu, sasin sira tenke hein. I balu to'o kalan. Depois ida-ne'e ita PGR mós hato'o, ba terseiru, kona-ba kondisaun liuliu ba konstrusaun materiais ne'e. Ita haree katak agora iha mellora di'ak liu, i tinan liubá, ita halo reabilitasaun ba konstrusaun ne'ebé atu ona tinan barak ona, liuliu ita halo reabilitasaun ba edifísiu, rezidénsia prokuradór sira, iha Oekusi, Suai, no mós agora iha Baucau, agora la'o hela. Depois iha Lospalos ita inaugura, ne'e. Inaugura Prokuradór Primeira Instánsia no rezidénsia. Até na'in prezidente ba inaugura. Depois ita agradese tanba ita-nia governu, ita-nia parlamentu mós aprova, prevee osan atu halo edifísiu foun no rezidénsia iha Suai, iha Same. Ne'e ita agradese tebes tanba liuliu ema Same la iha dalan. Dalan ida, dalan di'ak ba Suai ne'e. Dalan sei aat hela, i la iha dalan direta ba ne'ebá. Entaun, ida-ne'e, depois ita mós iha saida, ita haree katak ita agora formasaun la'o hela, Ministériu Públiku mós bele kolabora ho ita-nia governu ida-ne'e, ita-nia governu konstitusionál, liuliu husi Ministériu Justisa. Tanba ne'e estabelese iha órgaun ida, Konsellu Koordenasaun, Konsellu Konsultivu. Entaun, PGR sempre kolabora. Liuliu kona-ba formasaun. Ita rona ita-nia estájiu, ita-nia prokuradór ne'ebé formandu sira, ne'e agora faze prátika iha Lisboa, prokuradór na'in hitu, I la kleur tan, fulan Juñu sira sei mai. I sira sei, Konsellu Ministériu Públiku sei delibera, sira sei tama integra iha prokuradór estajiáriu. Entaun sira bele kaer prosesu leve, prosesu baibain. I ne'e maka ita la'o. I presiza gabinete sentrál, liuliu gabinete sentrál balu presiza iha majistradu. Mas majistradu la iha. Liuliu ba kooperasaun internasionál matéria penál. Liuliu ita kona-ba ida-ne'e, ita primeira istória, primeira esperiénsia, maka kazu ne'e. Kazu ida husi Filipina, husi Tebes, kazu ida Tebes, ita halo kooperasaun ida metin iha Autoridade Sentrál Filipina. Entaun, PGR iha kolaborasaun ida ke di'ak, kapás. I ita haree katak desizaun tribunál, primeiru iha fulan Juñu, deside katak ita-nia ema Filipina ne'e atu estradita ne'e. Tribunál Estadu Filipina husu atu estradita, ita-nia tribunál, juís konselleiru aseita, konkorda atu estradita. No fim, parte husi arguidu diskorda, sira halo rekursu. Entaun, plenária ida foun maka, ya, toma rekursu maka toma ida. Ita haree katak juís sira revoga tiha desizaun Tribunál Rekursu. Juís konselleiru ne'e katak la admite atu estradita. Entaun, iha Marsu 2000, tinan ida-ne'e, 24 de março, prokuradór, ita-nia prokuradór, liuhusi ita-nia adjuntu halo rekursu ba desizaun tribunál, i agora ita hein ne'e. Desizaun tribunál, rekursu koletivu bele deside. Liuliu ba fiskalizasaun konkretu ba konstitusionalidade. Ida-ne'e mak mais ou menus hanesan ne'e. Depois, kona-ba ita Entretantu, PGR Alfonso simu pose nu'udar Prokuradór-Jerál Repúblika iha loron 29 fulan Abríl tinan 2021, husi eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.